Welcome, guys. Welcome to today's gist. All 30 BG gang in the house, come forward. This gist na about una fave. So una remember one interview wey Davido grant some time ago when he talk say e fans dey go behind the back, go dey run shows, as in, if you talk anyhow about Davido, e fans go go behind Davido back, they'll go mat those people accounts. You know what I mean? They go disappear am. So some kind thing happen few days ago wey be say people begin dey call Davido out, say Davido dey owe so so amount and all that. Even for this matter wey come happen, Blessing CEO come even shook mouth put for the matter, say Davido say e get some kind money wey be say e take buy car for Israel, wey be say the full payment of the money, e never make am. She go on live video come talk all these things. Then the other guy wey still talk say Davido dey owe am some kind amount of money, that one come still dey one corner. But wetin dey happen as I dey bring this gist come be say these two people wey call Davido out unto say money matter, their IG account, e don disappear. Now people come dey reason the matter say, abi na really true for that statement wey Davido make say e fans go dey mat people accounts? Make I put Blessing CEO and the other guy wey be say they call Davido out few days ago. The account, the account, e don waka. See am. The gist don dey for those of una wey be say una no dey Instagram, una no dey. For those of una wey no dey IG, make una no worry, make una relax. I go dey bring IG gist come meet una for this blue app. See am, Blessing CEO account, e don waka o. E don poof. E don poof. E don. Make I put the other guy on. This one na the other guy wey still call Davido out about money. In fact, na this one just start am. E account, e say user not found. They don go mat the guy account. Like, seriously. This kind matter now, this kind thing na bully o. Eh? Na something like that e be o. Now, some people come dey above calling out. If you no do well, they call you out. Your men, your fans go go dey mat their page. E no make sense if this thing really dey go on like this. Nobody is above calling out. I can't hear you call out. I can't hear you calling out. Eh? Nobody should be above calling out. If you do wetin no right, eh? This kind thing e no good o. Because for now, I go dey touch the people wey be say no be your fave. Before you know, eh, this kind thing go come touch your fave before people come dey speak out. This one no be coincidence say person just talk about 2 days ago, e page today don disappear. No be coincidence o. Na men go mat those people page o. Dem mat their page. Davido, 30 BG gang, this kind thing, e no good o. Eh? All these our celebrities, they are supposed to be role models, eh? They are supposed to be a figure for positivity. Eh? Na they're supposed to be. When you come dey see, in fact, where Davido matter tire me. Let me not pretend. Where Davido matter tire me. Na when Davido stamp this very dark man stuff. I used to be number one fan of this Davido, but the way wey matter come just dey be, I dey look for who go give me tickets to enter, you know, Machala zone, because you can never find Wizkid in things like this. E no make sense. How somebody go talk to you, eh? 2 days ago, page don waka. How will you defend something like this? Davido, please, make you dey talk to your fans. This is a toxic, very toxic. Eh? I know say people no go want talk am. It's a very toxic behavior. E no good. Sometimes, do you know that the way wey your fans take dey, eh, e dey tell how you take dey yourself. Your fans, eh, could be your, the way wey your fans take dey do things, eh, e fit be like say na so you be. Because if no be so you be, you go tell them say, "No, this is not what I represent. Don't represent me in this manner." Davido, if your fans get hand for wetin happen to these two people page, abeg, make dem wanyo wanyo, make dem zukwanike. It's okay. I no be even fan of Blessing CEO, but that no mean say if I see something bad dey happen, make I no talk, because say na person wey be say I no dey send. It's not good. People take time to create page. People take time to build their page. Because say they just talk one word, your men go just go mat their page, remove their page. E no make sense. E no make sense. Una zukwane Davido fans. This is a toxic behavior. A very toxic behavior. This is not how you people should represent Davido. Except say na so Davido want make una take represent him. If not, Davido should call these people to order.